Malawi Brief. Posachedwa pati khale tikulowera ku MBC kumene akutipasira nkhani madzulo za lero pa 27 April 2026. Ndi nkhani yakuti alimi am'maboma achikwawa ndi nsanje ayamba kupindula ndi ntchito yomanga ngalande za ulimi wa mthirira pansi pa ntchito ya Shire Valley Transformation Project mwezi wa Oktoba chaka chino akamaliza ntchito yoyika mapayipi otenga madzi mu mtsinje wa Shire. Mkulu oyang'anira ntchito iyi Alimbani Gomani ndi omwe anena izi pomwe nduna yoona za ulimi wa mthirira a Rosa Mbilizi anayendera ntchito yomanga ngalandezi. Tindi zambiri mu ripoti ili. Pa ulendowu omwe ndunayi inabwera ndi akuluakulu ena aku nduna wa zamalimidwe inayamba ndi kuyendera ntchito yomanga malo omwe akuyika mapayipi otengera madzi mu damu la Kapishira lomwe limalumikizana ndi mtsinje wa Shire. Malingana ndi mkulu yemwe akuyang'anira ntchitoyi Alimbani Gomani, gawo loyamba la ntchito ya ulimi wa mthirira liyamba mwezi wa Oktoba chaka chino pomwe akhale atamaliza kuyika mapayipi otenga madzi ongoyembekezera. Pamene tikuyembekezera kuti ntchito zomanga potengera madzi patsopanopo timalize madzi ambe kulowa pofika mwezi wa Oktoba chaka chino. Ndiye kuti mabloko oyambirira awiri amene ali kuntunda uko imene ili yakambadwe yaikulu 105 hectares kuliso ina ya Mwanali Range yaikulu 674 hectares. Mabloko amene miyezi imene ya Oktoba project takonza ndondomeko zokuti akhale kuti masystem amthirira amene momo tamanga madzi akamafika Oktoba alimi ayambe kupindula. Nduna yoona za ulimi wa mthirira a Rosa Mbilizi ati ndi wokhutira ndi momwe ntchito yomanga ngalandezi ikuyendera. Iwo ati boma lili ndi chidwi chachikulu kuti ntchito yomanga ngalandezi ithe mwansanga kuti alimi ayambe kupindula. Kunoko ndaona ntchito yopambana kwambiri monga mwaonera ndi project yokuti yasintha even kaonekedwe kamalo akuno komanso tikuyembekeza kuti project imeneyi isintha kwambiri ntchito za ulimi kuno ku Shire Valley. Monga mukuziwa kuti anali maloto amalemu bingu kuti kuno kulowa Shire kukhale maloto apereka zakudya ku dziko lonse la Malawi and mmene mukuonera project iyi ndizotheka kuti tingatero. Ena mwa alimi ochokera ku ma cooperative akambadwe ndi Mwanali Range ati ndi okonzeka kuti ayambe ntchito ya ulimi wa mthirira madzi akangoyamba kuyenda mu ngalandezi. Chifukwa panopo tikuyembekeza kuti zinthu ntchito yambike maminda mwathu tiyambe kulima ndi apapo tikuona kuti ntchito ikuyenda bwino. Yembekeza yanga ntori kutsogola kumene tikupitaku todziwa kuti tidzalandira phindu yo zinthu zimene tingalime mene momo ndi kutipindulira kuti dera lathu litukuke ndi mabanja athu atukuke. Ndunayi inayenderanso malo omwe Shire Valley Transformation Project ikuwamanga kuti a Southern Region Water Board SRWB azikonzera madzi omwe aziwagawa kwa anthu amboma la Chikwawa ndi madera ena. Ntchito iyi ikatha idzasintha kachitidwe ka ulimi pobweretsa luso la makono komanso idzathandiza kwambiri mabanja oposa 48,000 akuchigwa cha mtsinje wa Shire. Kuchokera kuno ku Chikwawa ndine Sinu. Boma layamikira bungwe lopereka ntchito za luso la manja la TVETA pochulukitsa chiwerengero cha ophunzira a ntchito za manja mu sukulu za mdziko muno. Nduna ya za ntchito ndi luso a Joel Chigona anena izi ku Lilongwe atayendera maofesi a bungweli mu mzindawu. Zambiri mu ripoti la Lonjezo Msodoka. Ndunayi inayamba ndi kuyendera maofesi a bungweli ndipo inapitilira kuchita zokambirana ndi akuluakulu ena ku bungweli. Achigona atsimikizira akuluakulu a ofesi kuti boma ndilodzipereka kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe bungweli likukumana nawo monga kulephera kumanga sukulu za ntchito za manja zochuluka komanso kupereka ndalama zokwanira ku ntchito zake. Iwo ati kutero kuthandizira kuti bungweli lifikire ophunzira ochuluka ndi ntchito za luso la manja mdziko muno. Ulendo wanga obwera kuno ndi chilimbikitso chachikulu chomwe iwonso kwa mastafu awaona kuti ifeyo tifuna tigwira ntchito nawo limodzi ndithu. Tikhoza kutsimikizirani pano kuti chilowereni cha DPP mavuto ngati amenewo ambiri achepa chifukwa kuti utsogoleri wake ukulimbikitsa kwambiri kuti achinyamata adzipita ku technical college ndipo abwana ndi okonzeka kwambiri kuti panga support.
mkulu wa bungwe la TVETA a Elwin Chiwembu Sichiola ati bungweli likuchita bwino mu ntchito zake poonetsetsa kuti chiwerengero cha anthu olandira maphunziro aluso lamanja chikukwera. Iwo ati ndizosangalatsa kuti atsikana omwe akuchita nawo maphunziro a ntchito zamanja zomwe kale zinali za amuna okha akuchulukirabe. Asichiola afotokozanso kuti bungwe la TVETA likukonzekera zoyambitsa maphunziro ena tsopano monga okhudza za migodi. Natipasa mwayi kuwaonesa nduna zinthu zimene takhala tikupanga ndi zinthu zambiri zimene padakali pano zikuyenda bwino ndipo zimene tikusangalala kuti zapita patsogolo. Koma monga inu mukudziwa ngakhale kuti zinthu zambiri zapita patsogolo palinso zinthu zina zotsamwitsa zimene zidakalipobe ndipo anduna tinafotokozera izi makaso kuwauza zimene ife tikupanga ngati pali pamene tifuna support yawo kapena kuti uphungu wawo tafotokozera ndipo monga mmene mwamvera kuma speech yawo atipasa uphungu ationetsera kuti ife tipange zinthu motani. Dziko lino lili ndi sukulu za boma zopereka maphunziro aluso lamanja zikuluzikulu zokwana 7 za madera zopitirira 14 komanso zina zing'onozing'ono zoposa 28. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Bungwe la Companies Registration and Intellectual Property Center lati kutukula ntchito zaluso ndi nsanamira imodzi yomwe dziko lino ingathandize kuti ikwaniritse masomphenya ake a Malawi 2063. Mkulu wa bungweli Achikumbutso Namero anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano ofunsa maganizo anthu osiyanasiyana za ndondomeko yokhudza mmene dziko lino lingatetezere ntchito zaluso National Intellectual Property Policy mchingerezi. Austin Fukula andizambiri. Anamero anati molumikizana ndi boma kukonzanso ndondomeko yokhudza ntchito zaluso kuti igwirizane ndi mfundo za chitukuko za Malawi 2063 komanso kamba kuti zinthu zina zasintha kuchoka mchaka cha 2019. Iwo ati ntchito zaluso monga nyimbo, zolembalemba, mafilimu, zosokasoka komanso zaluso la makompyuta muli chuma chambiri chotukulira dziko lino koma pakufunika ndondomeko zoyenera kuti izi zitheke. Ndi anzathu azaluso akuyesetsa ndithu akuchita bwino komano akuyenera kuthandizidwa kwambiri kuti apite patsogolo osati mdziko muno azithaso kutengera ntchito zawo kunja kwa dziko lino kuti tizitha ngati dziko kuchita eni forex. Ma university mwathu muchitika zambiri. Cholingaso cha dongosolo limeneli policy imeneyi ndoti athandize ama university athu kuti zomwe akupangazo zizitha kufika pansika. Yemwe akutsogolera ntchito yokonzanso ndondomeko ya zalusoyi ama Green Siwande amdziko la South Africa ati dziko la Malawi lili ndi ukadaulo okwanitsa kukweza chuma chake kudzera mu ntchito zaluso makamaka m'madera a zaulimi, luso la makompyuta komanso zosokasoka. Iwo ati ndizonyaditsa kuti sukulu za ukachenjede mdziko muno zikutha kupanga zinthu zaluso zomwe zitha kutukula chuma cha dziko lino ngati zitamagwira ntchito zake. Mwachidule mlozo watsopano omwe akufuna aukhazikitsewu ukuyang'ana kuti ntchito zaluso zikhale zapamwamba zomwe zingachititse kuti madera ambiri achitukuko monga zaulimi, zamafakitale, za migodi ndi zokopa alendo zikule mdziko muno pofika chaka cha 2063. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Ofesi ya zaumoyo mboma la Mangochi yakhazikitsa gawo lachiwiri la ntchito yopereka katemera oteteza matenda a polio kwa ana osapyola zaka 10. Ntchitoyi yomwe ayigwire mpaka na lachinayi pa 30 April cholinga chake ndi kulimbikitsa kupereka uthenga okhudza katemera oteteza ku matenda a polio yemwe akuluakulu a zaumoyo akupereka kwa ana. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu pa nkhani ya zaumoyo mbomali Chimwemwe Jera, ntchitoyi ayigwira khomo ndi khomo msukulu zosiyanasiyana komanso malo ena pofuna kupereka katemerayo kwa mwana wina aliyense. Ajera akufotokoza. Ana mwana andira kale katemera amene mugawo loyamba alandiranso. Chifukwa choti katemera ameneyi cholinga chake ndi kuchulusa mphamvu nthupi mwa mwana kuti mwina akhonza kumalimbandika ndi matenda amene a polio. So ngati mwana andira kale koyamba katemera ameneyi apanso akuyenera kuti alandire katemera ameneyi cholinga choti mphamvu zake zichuluke nthupi. Mugawo loyamba ngakhale kuti linafikira ana 101 pa ana 100 aliwonse komano titapanga kafukufuku zinaoneka kuti mwina sinachitire bwino, sinafikire bwino ana onse.
chifukwa tabwera kafukufuku kusankhana 6 city anapeza kuti mwina ana 9 anali olephera sanalandire katemera ameneyi. So izizi zinatipangisa mwina kuona so kuti kodi ndi anthu angati omwe amapereka katemera ameneyi mu raundi yoyamba, zomwe zalithandiza so kuti mwina tione kuti kodi kuti tifikire ana amenewa tigwiritse ntchito njira zanji. Komanso nthawi zina zimapeza kuti mwina ma HSA athu akapita ku mizi amapeza kuti mwina ana chakulibe kapena mwina ena akuakaniza kulandira chifukwa cha zipembedzo. So zimene ziso zatithandiza kuti mwina tifikireso akuluakulu amudzi onse kani mafumu athu kaya ndi atsogoleri a zipembedzo ndi uthenga umene wa poliyo kuti mwina ayesese kuwalimbikitsa makolo kuti ana awo akhoza kulandira katemera ameneyi. Bwalo la Magistrate ku Lilongwe layimitsa mpaka pa 1 June chaka chino mlandu wa nduna yakale ya zamalonda a Vitumbiko Mumba komanso a Jesse Kabwira omwe akuyankha owaganizira kuti anasindikiza uthenga wabodza omwe unali ndi kuthekera kusokoneza bata mdziko muno. Mmodzi mwa omwe akuyimira awiriwa pa mlandu akhwima Mchizi ati izi ndikamba kuti mboni za boma sizinakonzeke poonekera ku bwaloli. Mchizi ati sanatsutsane ndi kuyimitsa kwa mlandu kamba kuti iwo ndi okonzeka nthawi iliyonse kupitiriza mlandu. Iwo akufotokoza. Leloli mlandu mayenera kuyamba kunena kuti aboma amayenera kupanga parade ma witnesses awo. Titafika aboma atiuza kuti ma witnesses awo sali available palibe leloli ndi amapempha kuti tizabwere tsiku lina ndi sitinatsutsane nazo ndi kesa ika kuti ibwere pa 1 June 2026. Ife tinali kukonzeka leloli tisakhaso kukonzeka pa 1 June ipo tizapitirira bwinobwino. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Nthambi ya asilikali ankhondo ya MDF yomwe imagwira ntchito zomangamanga Engineering Construction Company Limited yasanena mgwirizano ndi konsolo ya mzinda wa Lilongwe omwe nthambi ya asilikali igwire ntchito yomanga misewu ndi milatho ina mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu wa asilikali ankhondo mdziko muno a General George Alexander Jafu ati mgwirizanowu ukusonyeza udindo ndi zolinga zofanana zomwe nthambi ziwirizi zili nazo pa chitukuko cha dziko lino. Catherine Banda walemba ripoti ili. Mkulu wa nthambi ya asilikali ankhondo ya MDF a George Alexander Jafu anati mgwirizanowu ukusonyeza masomphenya ofanana omwe konsolo ya mzinda wa Lilongwe ndi nthambi ali nawo pofuna kukhala ndi mzinda wabwino omwe ozilankhula zofuna za Malawi. Iwo anatinso kampani ya zomangamanga ya asilikali ankhondoyi imagwira ntchito zake mwa ukadaulo mdziko muno pa zomangamanga ndipo ati agwira ntchito yopambana. Mkulu wa kampani ya zomangamanga ya asilikali ankhondo ya ECCL a Colonel James Matthews Aidini ati iwo ndi okonzeka kugwira ntchito zomwe zili mu mgwirizanowu ndipo azigwira mu nthawi yake. Ifetu udindo wathu makamaka ngati a ECCL ndi kugwira ntchito yomwe yapangidwa plan ndi kupangidwa fund ndi ya council. Ntchito zimenezi ife tilokonzeka olinakhala dzulo ndi panopa basi tili pa ndime. Mkulu wa konsolo ya mzinda wa Lilongwe a Clement Stambuli ati konsoloyi ikuzindikira kuthekera ndi ukadaulo wa asilikali ankhondo ndipo ndi chifukwa chake achita nawo mgwirizano ndipo akuyembekeza kuti zitukuko zipitirira kupita chitsogolo mu mzindawo kudzera mu ubalewu. Mkulu woona zomangamanga ku konsoloyi a Julius Tsogolani ati mgwirizano ndi MDF wathandiza kuti ndondomeko zopeza ogwira ntchito yomanga misewuyi ichepe ndinso kuti mtengo wogwirira ntchitoyi ukhale wabwino kamba kuti ndi kampaniso ya boma. Ndipo mgwirizanowu taisana wa 2 years kwa mukhozi khala renewable. Ife ngati asite tilokondwa ndi mgwirizano umenewo ndipo tikupempha upangitsa kuti ntchito yokonza misewu mtawuni muno isaje nthawi yayitali komanso ikhale cost effective. Pakadali pano nthambi ya Roads Fund Administration yatsimikiza kuti ionetsetsa kuti ndalama zopita ku ntchito za misewu zikuperekedwa mu nthawi yake kudzera ku ndondomeko ya misonkho ya kumafuta galimoto yomwe boma inayambitsanso. Boma la bweretsanso ndondomeko la ichamati automatic fuel pricing mechanism imene zotsatira zaje nzakuti tsopano Roads Fund Administration yambaso kulandira ndalama zokwanira ndithu kuchokera kumera
zimene zitithandiza kuti tikwanitse kulipira ntchito za maintenance ndi rehabilitation ya misewu msite muno ndi dziko lonse. mgwirizanowu omwe ndi wa zaka ziwiri ukhudza ntchito yomanga mlatho wa mtsinje wa Lingadzi, msewu wolumikizitsa area 47 ndi 49 kudzera pa mtsinjewu ndi kukonzanso msewu wochoka pa roundabout ya Capital Hotel kupita ku Kamuzu Palace mu mzindawu, zomwe zichitike ndi ndalama za pafupifupi 15.5 biliyoni kwacha. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Apolisi mdziko muno ati apitiriza kugwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana pamomwe angasamalire ana omwe apalamula milandu podikira kuwapititsa kumalo osungirako ana amene amasungira ana opalamula milandu. Polankhula ndi MBC, mneneri wa polisi mchigawo cha Kumpoto Cecilia Mfune wati anthu akufunika kumvetsetsa ntchito ya polisi posamalira anthu omwe alakwira lamulo. Simeon Mshisha ali ndi ripoti ili lomwe akuwerenga The Blessings Gondwe. Lamulo lomwe limaona zoteteza ndi kusamalira ana lotchedwa Child Care Protection Act mu Chingerezi, lomwe linakhazikitsidwa mu chaka cha 2010, limapereka mphamvu ku nduna umene umaona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, komanso chisamaliro cha ana kuti azisamalira ana amene apalamula milandu omwe sanakwanise zaka 18 zakubadwa kumalo omwe boma linakhazikitsa monga kumpemba ku Blantyre. Lamuloli limathandiza kuti apolisi azitsata ndondomeko zomwe zili mu lamuloli akagwira ana omwe apalamula mlandu. Mneneri wa apolisi mchigawo cha Kumpoto Cecilia Mfune anati ndi ntchito ya bwalo la milandu kupeza nthambi yoyenera kuyang'anira ana amene apalamula mlandu. Tinenetse kuti kamakhala ndithu ka process tikamanga ana amene apalamula mlandu, makamaka tikukamba za ana amene ali ndi zaka sanakwanise zaka 18. Sizoona kunena kuti feyo apolisi anaja tikawagwira kunoko Kumpoto timangowapanga lilizi kunena kuti alibe mlandu popeza ndi mwana, koma malamulo amanena kunena kuti mwana wang'ono akamangidwa koyamba mwana uja timayitanitsa makolo ake komanso mogwirizana ndi anzathu a social welfare amabweranso mwana uja timampanga counseling. Pothirapo ndimanga mmodzi mwa akuluakulu aku ofesi yona zosamalira anthu kumpoto kwa boma la Mzimba, a Helen Smwaka anati ofesi yawo imagwira ntchito limodzi ndi apolisi potumiza ana amene alakwira lamulo kumalo osungirako ana otere. Ndizoona unena kuti tomakhala ndi ana amene timanena kuti amalakwira lamulo, ndipo ana amene wakalakwira lamulo akakauti apolisi awagwira like kunoko zimene timapanga chifukwa chonena kuti paliko ka distance kuchoka pa office pathu kafika ku polisi. Ana ena amakhala unena kuti amakhala ovuta kuti mwina awatenge ku polisi awabweretse kuno, komano ndi mmene zinakhazikisidwira unena kuti mwana akapezeka kuti walakwira lamulo apolisi ena kuti amubweretse kuno ku social welfare kuti ifeyo ticheze naye titolere information. Mayi wina okhuzidwa ndi nkhaniyi ku Mzuzu, Lydia Luhanga anati mwana wawo anamutumiza kumalowa mothandizidwa ndi ofesi yona zosamalira anthu kumpoto kwa boma la Mzimba. Ineyo kumbali yanga umboni ndili nawo kuzera pa mwana amene ndimakhala nkati mwa nyumba mwanga. Ntchito yoteteza ndi kusamalira ana ndiyofunika kwambiri kuti dziko la Malawi likwaniritse masomphenya ake a Malawi 2063. Chipani cholamula cha Democratic Progressive DPP chatsimikizira mtundu wa Malawi kuti President Mutharika ndi boma lake akuchita chilichonse chothekera pofuna kuthana ndi mavuto omwe ali mdziko muno, kuphatikizapo kusowa kwa mafuta a galimoto komanso ndalama zakunja. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda komanso a Charles Mchacha omwe ndi governor wa chipanichi mchigawo chakumwera alankhula izi pa msonkhano wa ndale omwe anachitisa pa Mpingwe Primary School Ground kubangwe mu mzinda wa Blantyre. Charles Chindongo walemba ripoti ili koma akuwerenga ndi Romeo Umali. Poyankhula kukhimbira anthu, nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena omwenso anali mlendo olemekezeka a George Chaponda yatsimikizira mtundu wa Malawi kuti vuto la mafuta a galimoto mdziko muno likhala mbiri chabe.
poyankhulanso ndi olemba nkhani lachisanu lapitali nduna ya zamphamvu ndi magetsi a Jane Matanga inauza dziko kuti galimoto zoposa 200 zonyamula mafuta zinali mu njira, choncho palibe chifukwa chodera nkhawa. Mafuta galimoti osachedwa pa muzaona kuti zinthu zikhala bwino chifukwa sopano tikupeza njira zina zoti tikhale ndi steady market yonena kuti munthu amene azitha kutipasa taziwa kuti zovuta zinali zoti forex inali yovuta pogula mafuta, koma alipo ena amene atithandiza azatipasa ife mafuta osayikako nzeru kwambiri nkhani yoti tilipire pompo. Poyankhula kumayambiriro, gavanala wa chipanichi mchigawo chakumwera a Charles Mchacha anapempha anthu onse otsatira chipani cha DPP kuti akhale ogwirizana kuti chipanichi chipitirire kukhala champhamvu pamene chikukonzekera chisankho cha 2030. Cholinga cha msonkhano ndi kulimbikitsa chipani kuti chipani chathu chikhale champhamvu, mukuziwa kuti madera ambiri kunawina ma independent choncho kuti makhala ndi parallel structures. Ndiye timafuna kuti chipani chathu chikhale champhamvu kuposa kale kuti 2030 tisakeso ndi mavuto akawiridwe chifukwa chipani chikakhala chili ma structures abwino sichivuta kawiridwe. Pothirirapo ndemanga, phungu wa derali Justice Katika wayamikira President Professor Arthur Peter Mutharika kamba kokonzanso thumba la chitukuko la Constituency Development Fund limene anati lithandiza kwambiri kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko mdziko muno. Bungwe loyang'anira masewero osiyanasiyana la Malawi Olympic Committee lakhazikitsa ndondomeko yoyendetsera masewero ya zaka zisanu ndi zitatu 8. Ndondomekoyi ayikhazikitsa pa msonkhano waukulu wa bungweli omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu ripoti ili la Foster Maulidi. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Olympic Committee Ajapi Muhango ati ndondomeko zatsopanozi zalunjika pakayendetsedwe ka masewero mwa ukadaulo komanso umodzi pakati pa mabungwe ndi cholinga chokhala ndi osewera omwe akhoza kumachita bwino ndi kupambana mendulo zikuluzikulu mipikisano yakunja. Amuhango ati aonetsetsa kuti izi zikwaniritsidwe pokonza zosamwitsa zomwe zinachititsa kuti mfundo zina zomwe zinali mu ndondomeko ya m'mbuyomu zisakwaniritsidwe. Imene tayika lero iyi ndondomeko yatsopano ya zaka zisanu ndi zitatu kubwerayi iyende bwino. Chimene tikufuna ndi chani? Tikufuna kuti podium performance kapena nene kuti zochitika za pa ground tizichita bwino. Amalawi tawatopa ngumva kuti lero tapita uku tamenyedwa. Sizikatheka kuti maiko tikono ngati Botswana kumapezeka kuti munthu akuthamanga namba katenga golide. Ife tukatika bwa. Ndiye tikufuna kuti pamene papa tipakonze bwino. Ndiye konza kwake tithandizana anoka chinthuchi boma komanso anzathu sports council. Wachiwiri kwa mkulu woona za masewero mu nduna wa za masewero Joseph Mazaza wayamikira bungweli kamba kotsata ndondomeko zabwino pochititsa msonkhanowu. Amazaza ati undunawu udzipereka pofuna kuthandizira kukwaniritsa mfundo zatsopanozi kudzera mu ndondomeko zake za chitukuko cha masewero. Misonkhano imeneyi ndiyofunikira chifukwa amatha kugawana mapulani amene analipo, amene anapanga plani mbuyomo, komanso kugawana kuti kodi kupita chitsogolo tipita bwanji. So mene apanga annual general meeting lerolo ndaona kuti kambirana zinthu zina zimene ndizofunikira kwambiri kunkhani yopititsa masewero patsogolo mdziko lathu lino. Pa msonkhanowu nthumwi zinawunikiranso ndi kuvomereza malipoti kuchokera ku nthambi za bungwe la MOC monga zachuma ndiyoona zakayendetsedwe ka ntchito za bungweli kuyambira chaka chatha. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndipo tengakanali pa nkhani za masewerozi, bungwe loyendetsa ligi yaikulu ya mpira wa miyendo mdziko muno ya FDH Bank Premiership la Sulom lapepesa kamba kakulephereka kwa masewero otsegulira ligi loweruka lapitali pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Masewerowa anali pakati pa matimu a Mighty Wanderers ndi Karonga United ndipo sanachitike kamba kakusamvana pakati pa Sulom ndi bungwe la FAM. Mukata yomwe yatulutsa Sulom yapepesa kuboma kudzera mu nduna oona za masewero komanso ku banki ya FDH matimu okhudzidwa ndi anthu onse. Katayi yafotokozanso kuti banki ya FDH si lowererapo pakayendetsedwe pa ligi komanso kusankha mabwalo ochititsira masewero. Kupepesa kwa Sulom kukutsatira kupepesanso kwa bungwe la FAM la mulungu
pa nkhani yomweyi. Pomaliza nkhani zathuzi nayinso mitu yake. Dzakhalenso pomwepo mawa nthawi ngati yomwe ija pamenenso tidzakhale tikupasirani nkhani madzulo.